Assalamu alaikum warahmatullahu taala wabarakatuh. Ngamtsaho wa Komori. Eni udjoka unishiliya pvanu, Mnyezi Mungu narinike utukufu na ujamalifu, bwana yenu, riwaswilishe pvahanu. Mndru atsidja manque mndru respect pvanu, mndru atsidja hadharau mndru, sha tsikandza ndje nirekebishe Sabikia. Sabikia, ufanye interview yaho, tsifanye interview. Tsishiya e djio yahaho, e namna warongowa bo Sabikia. E namna Mzimba yakahuvumbuwa. Na bo Sabiki, mimi harumwa e bwana inu bo Sabikia, tsena unishiliya ndro bo Sabikia. Mimi je te connais même pas bo Sabikia. Mimi ndjaparo huona. Wo hamba uparo niona. Mimi ndjaparo huona bo Sabikia. Handani nakahuona, tsihuona mwa ze réseaux sociaux. Iyo ndo handani nakahuona. Baada yapvo ndjaparo huona, wala ndjaparo, ani ndjaparo utsaha nike mwandzani waho, djapvukana kudjaparo tsaha uke mwandzani waho. Djapvukana ngamwambiye bo Sabikia. E bwana inu kapvatsi mndru yapveha mndru pvanu. Sha inu nde ntsi hatru ngariwaniliyao. Wewe hamba ngawe mwa parti ya Front Commun. Mimi ntsi ya mwa parti. Moi, j'ai pas une parti. Mimi bo Sabikia, ngamwandzo unonese mdzadze mwendza irumbi. Hauka bo Sabikia, ye siku nakaurenga micro handani pvo place, na mi ngamumshukuriyo, ngamumwidiyo Muhammad Saidi, Mnyezi Mungu ngudjo mtukuza. Bo Sabikia. Bo Sabiki, mimi tsika uhima mwa réseaux sociaux, ndeze ndrongo zaripvira Ikoni. Isho nde shatsonga nahima mwa réseaux sociaux. Mais sinon, ndjadjo paro djo hima mwa réseaux sociaux, nime nifanye siasa, mi tsi mndru wa siasa. Mi raiya Mkomori, bo Sabikia. Entsi yangu ngendo nayi, ngamshemezo, entsi yangu ibasauhe ikendo, wana Komori wakendo bo Sabikia. Na bo Sabiki, ngamfikira ma udjitrompe. Parce que e djio yaho yila, uyipvesha mwanamshe ulo hunu. E mwanamshe ulo hunu, nde yayipublie bo Sabikia, eka mndru andjiya tengoni bo mwana ma Sabikia mustei. Mndru akantsi mweze média, mngeandzo mndru ake clair yambe e namna ze ndrongo zapvira. Bo Sabiki, mimi tsi mndru wa politique. Ça m'intéresse pas beaucoup du tout ye politique ya Komori. Parce que j'ai pas intérêt. Ntsina intérêt ndjoka uhundra bo Sabikia harumwa ye politique ya Komori. Sha mi mdrumshe bo Sabikia. Comme toi que tu es une femme. Enda ishiye izo nahuvumbua parce que déjà ndja huminimiser. Sha tsamba we mdrumshe, hulolwa, ngawe na mdrumme udjo shinda udjidébrouiller. Na ye message ila uyipveshe ya mndru, bo Sabikia. Uyipveshe ya mwanamshe ulo Farantsa pvanu. E mwanamshe ulo Farantsa, nde yapublie ye message mzima yahupvesheya. Wewe wawo, hupara mndru, humwambiya ye mndru kana, e message ila tsipveshe ya mndru mdzima. Uhambiya mndru. Ye mndru hakauzamba tsizishiya. Bo Sabiki, mimi nde mndru nahima handani pvo place. Ndjakandza ndrongowe. Tsifanya video handani bo Sabikia. Tsikaulani ye shitrendwa sha Gazo na Laarifu sha mhundra bo Sabikia. Tsiatake wa baba hangu. Tsabe kandja na mila rifanya. Bo Sabiki, hwamba mi uparo, hwamba maulida ngamhwambiye le dzina langu, mi uparo maulida wa Bakara Mzeye, wa Mhadju Ikoni, Hotaleni. Ndo Hamaludja, dauni haru hamba ndo Hamaludja. Mimi ngamhwambiye bo Sabikia. Odo ishiye Fatima Karidangu. Odo ishiye Mariam Bako. Mi mdjuwa hao, bo Sabikia ngamhwambiye. Bo Sabiki. Enda uzise Ikoni, wakokone madaye wakaula mwengu wa Ikoni wa Dube, no watike watrwana. Bahi wala hamwe le daho la Hamaludja. Ne le daho la Hamaludja ilo, ilo ne daho la Nipuha, ilo ne daho la Shimanya hulila hangu bo Sabikia. Basi tsika udja nihweleze le dzina langu bo Sabikia, mi uparo maulida wa Bakara Mzeye wa Mhadju Ikoni, na puha mwe Nyamwaha. Enda uzise ye Nyamwaha, iyo, eke famiyi ya Ikoni ye Nyamwaha ngiyo mbili hau ndzima, basi ngiyo mbili hau ndzima, ngasi wararu hau wavili hau wane, bo Sabikia. Enda uzise le daho lahangu Ikoni bo Sabikia. Kuna udja pvwambe maulida, mi uparo maulida wa Bakara Mzeye wa Mhadju Ikoni. Bahi bo Sabiki tsika udja nihweleze le dzina lahangu bo Sabikia. E handani narenga micro place, bahi makalima mayili nde nayamba. Tsamba ngarandzo daula ya haki. Ilo ndele kalima bo Sabikia handani nahima nalamba. Bo Sabikia. Bo Sabiki. Ngamwandzo nihwambiye bo Sabikia. Mimi hama nde namna wadjeleza. Kapvatsi mndru djo shinda yensalise bo Sabikia. Bo Sabiki. Ndja husalise wala kuna udja pvanu unsalise bo Sabikia. Ka clair bo Sabikia. Bo Sabiki, eka udja mwale tengwe le dango la Facebook, ngandzo ke clair. Parce que message ila uipvesha mwanamshe mwandzani waho ulo hunu. Udjitrompe wamba ola ngenda we, wamba ola nde mwandzani waho, no haula dingoni, bo Sabikia. Bo Sabiki, mimi nda huzisa harumwa bwana he madjilisi yala yafanywa hata idjo ndapva ndjaparo ko mia riali ya madjilisi. Bo Sabikia. Ndjaparo ko pa riali hamwe daula ya haki inu. Bo Sabikia. Bo Sabiki. Mi upara mhuredjezo, mi upara maulida wa Bakara wa mze wa Mhadju. Wala kapvatsi mndru nimria wa hama nde namna wahamba ka kapvatsi mndru hata umwazawo bo Sabikia. Y a personne que Dieu nde mndru nimria wa harumwa bwana inu. Bwana hangu hama nde namna udjirezoni. Azali na lawu. Ndjadja pvanu bo Sabikia nihumanke respect. Sha tsika udja nihueleze le dzina lahangu bo Sabikia. Ka mi upara maulida wa Bakara mzeye. Ikoni. Enda uzise titre hangu Ikoni. Uzise le daho napvuha Ikoni. Uzise e Mariam Bako. Na Fatima Karibange, e wanu wapvuha dahu bo Sabikia. Wanu nde makoko hangu. Wanu ndo waka wangu wa mengu ya Ikoni, wadhubu pvontsi, watsife watwana, watsike watwana, wahibu wamba kana, ngarifao neritsike watwana bo Sabikia. Bo Sabiki, mi tsihudji, djabu ka ukundji bo Sabikia. Sha bo Sabiki, kapvwana zahadja mwe ze réseaux sociaux, zitsuhambwa bo Sabikia, ndazipve zahadja mwa Sabikia. Bo Sabiki, mi we hamba ka mwa parti, mi ntsi ya mwa parti. Hauka ze parti za Komori pia, parti wedzi. Wanafiki. Bo Sabikia. Haina parti ilo Komori tsidharau. Haina parti ilo Komori tsirariya. Hauka ze parti zilo Komori pia parti za unafiki. Za mbatso, tsi parti za urengeza ntsi. Sha parti za usidjini ntsi, bo Sabikia. Bo Sabiki, ndazipvi zahadja mwe ze réseaux sociaux zitsuhambwa bo Sabikia. Bo Sabiki, ye mana wakati Komori, djeli ukana turu ya udja hunu udjo hudja. Wala ngodjo djo uronesa udje, pvwandza udje. Apve kudja djo hamba kana leo Mzimba, Mzimba hahupara, hahambia. Hahwentseza message wewe bo Sabikia. Wewe urenge message yo huinika mwanamshe ulo hunu Farantsa. E mwanamshe ulo Farantsa uwo nde akahupublier message. Nawe ngomdjuwa, na uwo mwandzani waho bo Sabikia. Bo Sabiki. Entsi yahangu ngamwiwanilio hama nde namna uiwaniliyao bo Sabikia. Wala wandru walo ya pvwaliza wabwa bwa bwa no lizo rau rau, piya tsi wadharau. Hama nde namna wahamba, kakapvatsi mndru djo udisa. Wale ntsi yahatru, wakawanilie ze ntsi, watsoko pvondze wakawanilie ntsi. Bo Sabikia. Wewe, waretewa ufungwa. Sha uno pvwafungwa. Wanadamu haudjushulia pia kapvatsi mndru yatsukozesa uhundra bo Sabikia. Sha wandru kwadja ulese feri. Bo Sabikia. Utsidje apvo udharau wandru. Nde namna udjo udharau wandru, nde namna udjo udharaulwa. Bo Sabikia. Hauka hamba kana, ngodjo djusa nyungu, idjuse nyungu bo Sabikia. Djuse, wamba ngodjo djusa nyungu, idjuse nyungu. Ba kuna uparo djo wamba ngodjuso nyungu unde hauka we mdrumshe. Wonde ami tsonda djabu la hudjibu. Hapvo tsika upveha mishe message ni bo Sabikia parce que wamba ngodjo djusa nyungu. Subutu widjuse. Eza ika ngwandzo udjuse nyungu yangu, enda Ikoni. Wende watsahe nyungu yangu, utsahe shifao, ushidjuse. Ba mi mdrumshe. Hama nde namna wadjeleza apvo. Hauka ngarideziwa pvanu sontsi pia, bo Sabikia. Ngaritraitewa uka si masusu. Ngaritraitewa uhamba rifanya video, bo Sabikia. Kapvatsi hidwa ritso udeziwa pvanu, no risede. Parce que nde ntsi yahatru ngariwanilio. Pia mimi ndja mwa parti. Wala ntsuna usiku ndjo ema pvanu mwa parti. Parce que mi tsi mnafiki ya udo ndja mwa parti. Parce que ze parti za Komori pia tsiridharau. Amwambiyo. Eze parti za Komori pia. Tsidharau ze parti za Komori. Hauka kapvatsi parti ya Komori ya paro hudja ya dala heri harumwa entsi. La Front Commun, la Rshuma, rati, ze parti za unafiki zo pia, je n'ai rien à foutre. Apvo nge ze parti. Sha mi bo Sabikia, isha nimisa pvanu, ndo wana wa Ikoni. Bo Sabikia. Wao ndo wanimisa pvanu. Sha ndjahima pvanu ha parti, bo Sabikia. Bo Sadiki. Mimi katsi mi pvanu wona, mi mwana Mwikoni, mi utrende tsi gabilo mdjini hatru. Iyo nde namna mndru mwana bwana. Wewe wahima pvanu, wakusubuti wahima, watako mdjini hanyu, uziwani, pvwe mwana mmaho, mwana ho Feswali, yarwalwa hitswa kudja paro hima pvanu, walaane shetwani ndo ishu. Na mimi, mi mwana Mwikoni, mi utrende tsi atakwa na umahangu. Eze mbi warirendao. Mi utrende, tsindjio pvanu nazaliwa rangu, tsambe ze mbi, zipvira ha moda omwentsi ya omdji wahangu, nge tsindjia wandru. Apvo nge tsika udja niwambie bo Sabikia. Mi upara maulida wa Bakara mzehe wa mhadju omdjini Ikoni wa Maludja. Mi mdjuha Fatima Karibango na Mara Mbako. Ngamhambiyo bo Sabikia. Enda uzise Ikoni. Emana nahima pvanu, tsizalwa ni wandru. Emana nahima pvanu tsili mafa he mabaya hangu ne makoko hangu. Tsidjuha ndjaparo na mbaba hangu harumwa parti. Tsidjuha ndjaparo na mndru wa siasa udauni hangu. Bo Sabikia. Bahi bo Sadiki, tsika udja nihurongoze ka ndja humaki respect. Enda ishiye ndro, e makalima nakauyarongoa bo Sabikia. Hauka, mzimba, hadjudjuwa ukati nena woye, yahambe ze problème ka bo Sadiki ntsonde djau, amwandzo nusaidiya ndrongo dja, watsina kahindji harumwa djiyo. Bo Sadiki, pvanu ustaarabu piya ngasinuwo. Pvanu sontsi piya sihundra wandru waripvamba hindru. Sihundra wandru piya warifanya plaisir. Sho kwaitsi harumwa djiyo. Tsizamba. Tsamba mzimba hafanya nayi kadja hunika honneur. Ngamhambiyo bo Sabikia. Ndjaredjeze mo na irongoa bo Sabikia. Parce que tu es une femme. Udjo shinda udjidébrouiller, udje Farantsa, watsina ka mzimba, hadja humila kana, ntsoba mdjo utsindza bien, utrine visa. Bo Sabikia. Parce que tu es une femme. Ngofanyo hazi, ngawe na mndru mme, ngawe na famille. Mana indi mzimba leo hamba ngufanyo plaisir, mwatsuka hantsi pvahanu mwahadisi. Sha yaka utrilwa harumwa djiyo, hautrinia djiyo, uirenge djiyo, yo uipvesha mwanamshe hunu. Bo Sabikia. Mdzadze mwendza irumbi, harumwa entsi yatru kapvatsi mdzadze mwendza irumbi bo Sabikia. Parce que sidjili si wadzadze wendza irumbi. Hau si wadzadze wendza imani. Karidjadjo dorenga commentaire, wala karidjadjo bala unafiki, wala karidjadjo handza haina mndru yake shefu. Sha mdjirenda mama zefu, mi tsi shefu bo Sabikia. Sha ngamhambiyo kana, ye nkomba uyo wanao ni yenyi wanao, mi ndja hamwa parti. Wala j'en ai marre de parti. Moi, je suis une femme combattante. Je m'ai battue sur mon pays. Mais j'ai pas battu sur moi, mon parti, bo Sabikia ngamhambiyo. Wala mimi, kuna paro djesha mndru, yanimili hamwa réseau, yanihentsi zamba, bala ngamdjo ufanya dja mfanya, ye udjo kauni bamba hindru, narikentsi rihadisi, calmement. Bo Sadiki, djeli wala ulanda mi tsika urongoziwa ni mwanamme, yandjo nifanye plaisir, hantrinia djiyo, je rentre sur moi. Parce que pvala, handharau haniono ka mi tsi mndru wa ushinda nidjifanye zahangu. Ngasi hunu ngarisaidiwao, no wandru wa mahatru, no wana wa mahatru. Sha djiyo, ila tsi nde namna mndru yakofanya, bo Sabikia. Alors, eka leo ngwaona stratégie wandzo uifanye yapvo, ifanye, parce que hamba, kapvatsi mndru djo hudisa harumwa ze bwabwabwa, hata pvangu ngamwambiyo bo Sabikia. Kapvatsi mndru djo nidisa harumwa bwabwabwa. Wono wewe. Udjihontsi kawe uziwani, fadhali ka mimi, mwana mwikoni na harumwa djabali. Mimi, mi tsiri mndru bo Sabikia. J'ai pas peur de personne. Comme toi que tu m'as dit que tu as pas peur de personne, bo Sabikia. Ba tsika udja nuhambe ka mi upara maulida wa Dakara nzeye, wa Mhadju, Ikoni, Djabali. Bo Sabikia. Kakudja kaudjo le dzina langu, tsika udja nuhambe le dzina langu, ndro. Bo Sabikia. Tsena ndatsahe mndru yahambiye, ye titre hangu Ikoni, ba mi tsipvo hadahoni Ikoni, bo Sabikia. Wono, nihwima pvanu tsirongowa. Pvala tsoka kapvadja djo bwa mndru mwikoni hamba yandjibu, sha ngudjo ke kandjibu, ngamdjo hundra zaho mwambiya. Bo Sabikia. Mimi ndjahudeya bo Sabikia. C'est le contraire, tsihuinyo, tsihunika valeur. Kawe tsi mndru mshe wa utulwa mwa réseaux sociaux, bo Sabikia. Apvo ntsika udja nuhurekebishe bo Sabikia. Parce que message yaho ila, Utriniwa ni mzimba. Urenge message ila, hupvesha mwanamshe ulo hunu. E mwanamshe ulo hunu nde akaurenge message ila, ya ipublie. Bo Sadiki, pvanu ngamwandzo mdando wana watoto watiti, pvanu sisi watiti, e namna unrambuwao, nde namna ni urambuwao. E namna urambuwao mndru wadjina, nde namna ni rambulanao, bo Sadiki. Alors, kamdru adja hema ele bangwe linu, mndru nadjuwe namna yadjoka urongozwa, parce que hamba nyungu, ngodjo djusa nyungu, idjuse. Eza hamdjoka ne nyungu djoka widjuse, shifini djoka udjusa, kudja paro na ndjopvani hanyu. Mi tsi djopvani hanyu, djabu kana wo kudjopvani hangu, bo Sadiki. Mi tsi hudji hata mdwala mi tsi udjoma. C'est vrai, j'étais avec un gars de Uziwani. Sha je te connais même pas. Mimi tsika huona mweze réseaux sociaux. We uhamba ndrongo pvala hata je l'ai même pas suivi parce que shona ala djana ntsosheleya. Bo Sabikia. Abo tsika udja nihurongoza avec des respects, bo Sabikia. Na inu wakati udjo heya mdjo ema pvalo nidjibu. Akaba nga saruma nkomba. Mndru na bale maste yahe. Ne ajabu yahe. Udjo rongozi ha ajabu na maste. Ndjadja pvanu nihumake respect, bo Sabikia. Walenda kentsi ushenro. E message nahutrinia. Parce que bo Sadiki ndjahudeya. C'est le contraire. Tsihunika valeur, kawe tsi mdrumshe wa utulwa harumwa djio, udwa wakana, ntsobanga umwade, ndjenende nutsindze bien, nutsa visa, onende na on doit traiter. Kudjastahiki. C'est kweli tsizamba. E namna nko huona, e namna uko udjirongoza. Kudjastahiki hwambwa hwentsizwa message ni mdrumme. Yarudi tsena mzimbe ndaye mekana haiza darinde katsi mdru zema. Oko mi ndo renda wandru zema. Mwanamme honnête. Bo Sabikia. Mwanamme akantsi yarende mwanamshe ndjema, weyo udjisitiri, weyo warendwe zema, honde ukantsi uzamba. Hakamba endwa nika mdru mwono mume, ketsubidi mwono mshe uone. Bo Sabikia. Bo Sadiki. Tsika udja nihueleze mi uporwa maulida wa Bakara Mze, ye Ikoni Djabali, djidji letu. Bo Sabikia. Tsipvuho ha maludja. Mi mdjuhu wa Fatima Bako na Mariam Bako. E makoko hangu enda tsahe mdru ya hambi, enda tsahe maridi ya hambi odahoni hatru. Bo Sabikia. Ndjaka udja pvanu nihufanye droit de réponse, sha tsika udja nihurekebeshe. Hauka hamba kapvatsi mdru djo hudisa, hata pvanu kapvatsi mdru djo ndisa pvanu. Eza mi ntsi ya maparti. Wala je n'ai même pas envie andzani dja maparti. Ze parti za ndrabo. Za hanyu izo, izo ntsutsaha zindjiye, mi mwana mkomori. Ye siku naka urenga micro handani, yaka unika micro handani, na mi ngamtukuza ngamumwinyo, ngamumniko valeur, Muhammad Saidi. Wende anika micro handani. Bahe siku narenga micro handani, mi nda nahima na bakana ngarandzo daula ya haki. Ye moya daula haki bo Sabikia, yo ika ulo hanywani hangu hunu bo Sabikia. Bo Sadiki. Kamdru ahimi pvanu ngurongoa, na ndo djuwe namna rongoa, ba ngudjo djibulwa, ya djibulwa kibinadamu ki respect. Ndjaka udja nihufanye droit de réponse, bo Sadiki, parce que amande namna wamba, we mdrumshe hama ndami. Bo Sadiki, e message, wewe bo Sadikia, e message huitrinia mwanamshe ulo hunu. E mwanamshe ulo hunu ndiye aka urenge message ya ipublie, bo Sadikia. Réveillez-vous, bo Sadikia. Parce que namna ukantsi udjiroze no yapvo, djiroze ne ndro, bo mwa Sadikia. Parce que ngamhuniko valeur, parce que mwe mdrumshe hama ndami. Djabu kana, bwana inu kapvatsi mdru ya pulwa. Inu kapvatsi mdru ya pulwa dje pvanu, inde ntsi yahatru. Ngaridaiyo, rike hama usitirifu, wana hatru wasome, wakwendro, wakena nafasi. Au karizanya, ngarandzo wana hatru maudu wadje warume ntsi. Mi kapvatsi mdru yanipvua, djabu kana, uzamba apvo kapvatsi mdru apvua. Wala kapvatsi mdru djapvalu ya ignorer mdru, hau ya détester mdru, hau ya dharau mdru. Personne. Mimi ntsuona mdru, hauka tsila ndahu, tsila djidji letru. Tsena msubuti ndjireme ka tsila djidji letru. Tsika mwe bwana inu, wandru pia warudi, ndjodjuwa urudi dje namna warudi. Sha tsihimi. Ngamwanwe bwana, djawe bo Sadiki apvo iwanao. Sha mimi, kapvatsi mdru djo ndedjeza dingoni, wala kapvatsi mdru djo ntrina commentaire pvanu mbi, yana betsi hulwa, hau tsifanywa djau, tsiswa djau, non, parce que ngamfanyo hazi, ngamyosha mande namna wanadamu wanshiyo. Apvo bo Sadiki, tsika udja nihurongoza, kahuvumbua maulida sha, hudjirezonele dzina ba tsika udja niwambe kapvangu mimi. Maulida wa Bakara Mze wa Mwadju. Tsipvamwe le dahu la inya mwaha inya nkandza Ikoni Djabali bo Sadikia. Mi tsi mdru wa politique. Tsi mi pvanu eza rihundra harumwa ele mdjini hatru. Isho nde shanimisa pvanu bo Sabikia. Kesa. Nda wana hangu, no wanaume hangu waulawa, waulawa wahafa, warendwa zirewe. Isho nde shanimisa pvanu bo Sabikia. Eka ngawa ma Front Commun, eka ngawa ma Front National, eka ngawa ma parti Juwa. Ça, je m'en fous. Eze parti za Komori, izo tsi parti. Sontsi pia ngasi pvanu ngarideziwao, ngarilapviziwao, no risede. Bwana, apvo nge kuna udjo udja apvo, udo djifahari, ama, wandru pia nyi mwanamshe ulo pvanu ngudjifahari, bo Sabikia. Tsidezwa nkadonga, bo Sabikia. Tsilapvizwa nkadonga, ndjo djuwa urudi. Sha, moi, je suis une femme de combattante. Yapvo kudja djola bali dje Komori, yo tsi ndiyo riliyo. Haina pvanu mndru yaliyo ngodjo djuwa wane bwana, bo Sabikia. Wewe umbiwa uke iho wane bwana, sisi rumbiwa rike pvanu rwane bwana. Wala djeli tsi ndasi rilo hunu, e bwana ini djoka redjei dingoni. Bo Sabikia. Apvo ngitsika udja niurekebishe bo Sabikia. Ni upora maulida wa Bakara Mzee. Ikoni Djabali. Amwenya mwaha inya nkandza. Mi mdjuha Mariam Bako na Fatima Bako. Enda tsahe udjuwe. Mimi tsizalwa ni makoko, tsidjuhulwa ni makoko masudja. Mariam Bako na Fatima Bako na Hamada Bako, wawapvo hamwe le daho lo handuza la shimanywa huli la hangu. Na mi ngamombo Mngu bo Sabikia usiku ndjo udja Komori. Nidja hata ndje nihutsahe nde nahonese, ele daho la hatru la pvuha, e makoko ne mabaya hangu. Wanu ndo waka ula mwengu ya Ikoni, wadhubu pvontsi wambe, watsawe wafe watwanwa, ni watsihulwa, bo Sabikia. Apvo tsika udja nihwambiye titre hangu, nihwambiye le dzina langu bo Sabikia. Hauka hwimi pvala hwambe la, hapvo tsika udja nihweleze langu bo Sabikia. Sha bo Sabiki, nda zipvi zadja pvanu zitsohamba. Wewe hamba ngapvo wandru wa imamu wa ze réseaux sociaux. Wewe kudjenda harumwa BMTV, wala kudjenda la, au la, utsohema mwe ze réseaux sociaux ngwambo. Djapvo sisi pvuramba wa mwe ze réseaux sociaux bo Sabikia. Ngamhutukuzu. Hauka we mdrumshe wa mbwana. Ngamhutukuzu, parce que tu es une femme combattante. Sha ikao djapvo, ndo pveze ze mo zaho. Bahamba, ngodjo djusa nyungu tsena ngamhutafadhwali bo Sabikia. Osiku wa maudu wende wadjuse nyungu waifiniha, udjuse nyungu. Sha ikao ndo wadjuse nyungu, ibali wendo pvo bishioni koni, wende waidjuse. Utsikentsi uziwani, udjuse nyungu yaha, eshifiniho shahe nyungu yahangu. Sha sa Ikoni wende wadjuse nyungu. Ba mi mwana, nazalwa ni fami, nazalwa ni wandru. Mi urongoa pvanu kudja paro sha mdru mwe Ikoni pvala, ni mwanamshe, ni mwanamme. Parce que ngwadjo ukana, inu fwadjo hima wadjibu, ngamdjo djibu, ngamdjo riposte. Na wala wa Ikoni ni warongozi wao, ngwadjuwao kariremwa. Ngariduzulwao. Mimi mi tsi parti, mi tsi mwa parti bo Sabikia. J'étais là pour battre. Owana hangu no wanaume hangu waulawa wahafa, watso mahakama. Ya wanaume wa Komori pia, rwanaume, rwanawashe pia, eze sharia pia waziviole, na mdzadze Athumani, na mdzadze Ambari bo Sabikia. Apvo tsika udja nihwambiye le dzina lahangu, parce que hamba maulida, sha kudja djuwe le dzina lahangu, ndo tsika udja nihweleze le dzina lahangu. Mi upara maulida wa Bakara Mzee. Ho mdjini Ikoni. Djabali. Tsipvamwe le daho lo Hamaludja. Mi mwana wahe Nyamwaha ne Nyankandza. Mi mafayanu. Ndjala mafaya parti. Wala ndjama parti. Mi mdjuha Maram Bako na Fatima Bako na Hamada Bako. Bo Sabikia. Sa Ikoni ndo uzise. E masudja waka ula mwengu ya Ikoni wadube, no watsife watwana, watsike watwana mba, wauhamwe le daho lo Hamaludja. Ne le daho la Hamaludja, ilo ne daho la hatru la Nyamwaha bo Sabikia. Na mamombo Mungu. Esiku ndjo kaudja Ikoni, Komori, nihubale nahonese le daho la hatru. Yo ndo udjo hisi ka kweli mi mwana Mngazidja. Bo Sabikia. Tsika udja nihurongoze pvanu bo Sabikia, parce que udjifahari. Bo Sabiki. Kapvatsi mdru ulo pvanu utso wane bwana yenu. Sontsi pia, ngarwana we bwana bo Sabikia. Si wadzadze razaya. Que de bonheur rizaya ngarandzo wana hatru pia wakene mwiso mwema wadjo warume ntsi yahatru. Be bo Sabiki. Ndjahudeya, mbabe samfikira, makudja ile we Shingazidja nakahwambiya sho pvala. Djeli wewe ndo wakahundrongolea ndjadjo imani huvumbuwe. Hauka tsono ama apvale namna mimi narongowa. Djeli ukahundrongolea ndjo na mahunika honneur. Eka mwanamme, ngwandzo yanipve mba hindru, ngondo yantrina harumwa djiyo, ipebliwa. Sa, ketsina mana, honifanyia. Mndru nanipve mba hindru nika mwa sitara. Mi mnayi, amade namna nko djirozone. Sha mdru atsende antini ya dio. Nirenge ninike mdru, ende ipublie. Parce que pvale dio ila bo Sadiki ila uyerewa. Uirenge uibisha mwanamshe ulo ne mwanamshe ulo hunu. Haipublie. Parce que quoi? Parce que ngwakozao, we ilo ngawe usoni mwe bwana. Hauka pvale shirangamiza we bwana inu, haina mdru ngwandzo ya keshefu. Mimi ntsutsaha ni keshefu, hauka mi ntsi ya mwa parti. Kalori djari kantsina basi wa mdzadze wa irumbi, na mtsaha unambiye parti ya mdzadze wa irumbi. Basi wontsi piya kapvatsi mdru tso na irumbi. On est tous, haina mdru yazange na irumbi. Hata watsuzaya, ngwakozao ne zembi zipvira harumwa entsi yatru bo Sadiki ya. Bayi bo Sadiki. Tsika udja nuhambe le dzina lahangu. Apvo sa tsuhambiya lo bo Sadiki ya. Ndjadja pvanu ndje nihumake respect. Wala ndjadja pvanu ndje nihuminimize. Tsamba izo hamba. Wala ndja hudeya bo Sadiki ya tsuhambiya kana. We tsi mdru ukale wenu, udje utrilwa harumwa dji wakati ka we mdrumshe ngawe na famille ngawe na mdrume. Si je le dis. Sha ndjamba kana humenye bwana, hauka eka umenye kudjamenya yo tsi mba affaire yahangu hata kedjani pasi. Haina mdru ngondo eze mbwana zahahe. Me bwana hangu Azali yalawe. Kuna uparo djo isha pvanu bo Sadiki ya, nitrilwa mwa réseau ya ndrongo mbi. Ndjo deziwa made namna djirozoni yapvo ka mdrumshe uhibwa. Mdrumshe utsohibwa wo tsi mdrumshe, bo Sadiki ya. Sha kuna paro djo ema unde aba tsi paro udjuse za nyungu, wo dauni yaho, hata udjoka udja udjuse shivao. Enda shidjuse, tsena eka ngo shidjuso, mdru ndja mwe réseaux sociaux shidjuse. Sha mimi, Sadiki, mi mwana mwa Ikoni. Kapvatsi harumwa Ngazidja piya. Unambiye, kapvatsi mwana mwa Ikoni ulo pvanu, wandru waka mwe bwana nu piya warudi. Mi uhima pvanu tsirongowa eza Ikoni tsamba. Kudja paro wanawashe walo pvanu piya masafarini walo pvanu, piya warudi. Hauka hindri ngwatraumatisé neze midji yahawo. Ngwatraumatisé wawo neze famille zahawo. Bo Sadiki ya. Sha Ikoni, ula ila tsi mdji, shila isiwa, bo Sadiki ya. Wangapvi waka mwe bwana inu warudi. Unambiye mwanamshe bo Sadiki ya, hamwe bwana inu, ya paro hima yatake makadri yo mdjini hawo eze mbi warendao. Mwa, mi hima tsizamba. Eze mbi zawo na uma hatru wazirendao. Uparo nisha tsamanga mwe mwana lapvo, ndja paro lapvwa. Hauka na uma hangu wa Ikoni, ngwadjuwa eze mbi warendao, sha kwatsina shuwa ka ngwandzo waenshi. Bo Sadiki ya. Bo Sadiki. Rikao combien de millions, millions, amweze place de République. Piya warudi. Haina mdru nguriyo. Ah, ntsina hamba parce que ntsudja na arrêtéwa. Mimi, je suis dans le combat. Ndjadjo djone parce que uka hamba kana, namdje hunu. Bo Sadiki ngasina wana, hama de namna ulo na wana. Wana hatru ngwa lekoli, ngwasomao, karina udjuwa rate, wana hatru ridjuwe ridje manga, ba, endo be uro mzinga, kapvatsi mdru uro mzinga. Bo Sadiki, mi mwana mwa Ikoni, utsidiwaze. Kari ulili wana wa baba hatru no maba hatru, 13 waulawa wafu. Nambiye midji. Nambiye mdji wahe Komori, wandjilwa wangamizo wano, wanadamu 13 d'un coup. Ikoni, apvo mi tsi de mwana ndjoka ura mzinga, wala ndjoka ura shonde. Bo Madame Sadiki ya, apvo tsika hudja, nihurekebishe bo Sadiki ya. Baba le mbwana uyo wana uyo ndiyo riwanao. Kapvatsi mdru uriyo mdru pvanu. Embwana hatru ndzima, Azali nalawe. Nyi mlo mweze parti, ngamdjoka mweze parti zanu. Mi ndja mwa parti, bo Sadiki ya. Apvo ngi tsika udja nihurongoze ka bo Sadiki. Pvale public yalawa ila wao ndo utsorenga waipvesha mwandzani waho. Ba bo Sadiki. Fresh sendo nono bo Sadiki ya. Tsilanga mhuredjezo bo Sadiki ya nuhambe kana. Enkunguni koma mdru, yoko zungoni mwa mdru, bo Sadiki ya. Hauka embwana inu, riwono, haina mdru ngwandzo ya keshefu. Bo Sadiki, emana wasalise wa namna yenda, wadjirenda ka ngwandzo uke patron, uke shefu wa parti, udorongowa. Mimi ntsutsaha nike shefu. Wala ndja paro djitra usoni. No, embwana hangu ndzima, Azali, nalawe. Sha ngamhuredjeo bo Sadiki ya. Enda fikiri ndro. De kunguni kuhoma mdru, yoko zungoni mwa mdru. Apvo ngamhubushiro bahati ndjema na mwisho mwema wa hairi, haina mdrumshe mkomori.